الآن الكلمة للسيد خالد تازرارت. تفضل. Azul fell-awen, السلام عليكم. Ass-agi d le 10 décembre 2017, d asmekti n la Déclaration universelle des droits de l'homme. Sliɣ di le projet i d-yefka Mass aneɣlaf n teɣdemt deg tmurt n Lezzayer, d ayen ara d-yawin asefreḥ i kra n yilmeẓyen ara yessirmen azekka ad d-ffɣen deg ifassen n leḥbus i wakken ad idiren, ɣas akka yella leḥris fell-asen. Ɣef wayagi, nekkini mmeslayeɣ-d i Mass aselway neɣ aneɣlaf n teɣdemt, Mass Ṭayeb Luḥ, ceggɛeɣ-as-d tabrat ɣef yiwen ilemẓi. Ceggɛeɣ-as-d tabrat ɣef yiwen ilemẓi n la commune n Tezmalt deg la wilaya n Bgayet, i yellan ass-agi di lḥebs, i yesɛeddayen iseggasen, iseggasen n lḥebs, yesɛa tawacult, d tilmeẓyin, tiqcicin tilmeẓyin, d tmeṭṭut-is. Ur yesɛi la baba-s, baba-s d amjahed yemmut, temmut yemma-s, mmuten watmaten-is, ass-agi tawacult-is tenṭerr aṭas. Nceggeɛ-as-d tabrat, nenna-yas, ilaq tamurt n Lezzayer ad tmuqel s tiṭ n lḥenna ar warraw-is i wakken azekka ur ttengarent ara twaculin n tmurt n Lezzayer. Ɣef wayagi, ussan-agi d-iteddun akka, ad s-d-ɛiwdeɣ tabrat, i ssarameɣ ad d-yuɣal ilemẓi ar wexxam-is, i wakken ad teddukel twacult-is, i wakken daɣen ayen i ilaqen fell-as ad t-yexdem, ad t-yexdem, i wakken ur tettfaraq ara twacult n tmurt n Lezzayer. Mass aselway, imeddukal-nneɣ yellan dagi, ṣṣbeḥ-agi teččur la salle, tura attan d tilemt. Di ṣṣbeḥ-agi, aṭas umeslay i d-sliɣ ɣef wayen yeɛnan ayen i d-yenna Trump ɣef wayen yeɛnan Lquds. Annect-agi, c'est des positions de principe. Nekkni s Izzayriyen, c'est des positions de principe i nesɛa ɣef wayen yeɛnan taluft n Palestine. Mačči ass-agi ara nɛiwed yal tikkelt ad nesseḥmaw tabendir. Nekkni nesɛa des positions de principe par rapport ar temsalt n Lquds, neɣ ar temsalt n Wudayen, neɣ ar temsal nniḍen. Ɣef wayagi, nekkni ad neqqar ayen i yebɣa akka ad ixdem Trump, d ayen yeɛnan aɛfas n umezruy, n izerfan n yemdanen à l'échelle mondiale. Ɣef wayagi ur ten-nettɛemmad ara. Lameɛna, Mass aselway, Mass aselway, d'ailleurs, deg ṣṣbeḥ-agi aṭas lekwaɣeḍ i walaɣ, nekkni akka, nekkni akka, taggara-agi ala lekwaɣeḍ-nni d-yeqqimen ɣef ṭṭwabel, imdanen i yessuturen ulac-iten. Annect-agi qqareɣ-d i wakken ad d-iniɣ, nekkni nessutur, nekkni nettqadar, nekkni nebɣa ad yili wannect-a. Lameɛna, ass-agi le 10 décembre, l'anniversaire de la Déclaration des droits de l'homme, Déclaration universelle des droits de l'homme. Ass-agi amek i tella tmurt-nneɣ tura? Tura akka, ur d-nehder ara ɣef Trump, ur d-nehder ara ɣef Lquds. Annect-agi nesɛa des positions de principe. Et les positions, les affaires étrangères n Lezzayer yeɛnan annect-a, d ayen ibanen. D ayen ibanen, ama f Ṣṣeḥra Lɣerbiya, ama f Palestine, ama f wayen nniḍen, ulayɣer. Lameɛna, init-iyi-d. Aql-i ttwaliɣ les députés du FLN. Ttwaliɣ n Ǧabhat Lmustaqbel yerna lmi mliḥ. Nekkini n Ǧabhat Lmustaqbel. Ttwaliɣ le chef du groupe parlementaire du FLN. Ttwaliɣ le chef du groupe parlementaire du RND. Les députés des autres partis. D Izzayriyen i nella nekkni neɣ mačči d Izzayriyen? D Izzayriyen akken ma nella. Deg lbarlaman lǧazayri, mačči deg Lyaman i nella, mačči deg Dimecq, mačči deg Lɛiraq, aql-aɣ deg Lezzayer. Nekkni nessutur ad yettwaqader wegdud apalestini. Laxaṭer d agdud d imdanen. Laxaṭer d atmaten-nneɣ inselmen. Ih, d inselmen, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Iwacu deg mi nebda awal kenwi ad teqqarem Lǧazair, l'umma lɛarabiya, l'umma lɛarabiya, l'umma lɛarabiya? Nekkini ur kkiɣ ara deg l'umma-nni lɛarabiya. Nekkini d mmi-s n Lezzayer, nekk d mmi-s n Timmuzɣa, ur kkiɣ ara. Iwacu yal tikkelt, ayɣer? Sfehmet-iyi-d d acu i tebɣam ad aɣ-txedmem. Tebɣam ad nagad? Tebɣam ad ngaǧ? Ur nettgaǧaw ara. Ad nagad, nekkni ur nettruẓu ur nkennu. D acu i tebɣam? Ɣef wayagi, ssutureɣ deg imḍebbren ikabaren yellan da, deg imḍebbren n ddula, rret-d tiregwa ar imukan-nsen. Rret-d aman ar imukan-nsen. Init-d belli ass-agi, les positions n Lezzayer ttwakksent-d, teẓram anda neɣ ur teẓrim ara? La position n Lezzayer ɣef Palestine, ad nekkes-itt-id deg idammen n ccuhada yuzzlen ɣef tmurt-nneɣ. Nekkni Ur nettɛemmid ara tamurt ad testeɛmer tayeḍ, parce que testeɛmer-aɣ Fransa, tfelleq-aɣ. Nekkni nfelleg-itt s rrṣaṣ. Ɣef wayagi ur nettɛemmid ara ass-agi Palestine ad tettwaɛfas, neɣ tamurt nniḍen. Mačči laxaṭer d aɛraben. Nekk ur lliɣ d aɛrab, ur ttiliɣ d aɛrab. Ilaq ad yi-tqadrem. D imelyunen n Yizzayriyen. Iwacu akkagi? Iwacu akka? Iwacu akka a ddin uqabac? Ayɣer? Tessufuɣem-d ddɣel deg wulawen n Yizzayriyen. Ass-agi, di Bgayet, di Batna, ih, di Batna, di Bgayet, di Batna, di Tizi Uzzu, di Alger, ad d-nas ad nemmarci di Alger. Ad d-nas ad nemmarci di Alger. Ula d nekkni nebɣa ad ɣ-teldim tiggura n Alger ad nemmarci. Deg 14 juin ur d aɣ-teǧǧim ad nali. Ad d-nas ad nemmarci i wakken ad nessuter, i wakken ad d-yeffeɣ lqanun, i wakken tamaziɣt ad tuɣal ad tt-ɣren Izzayriyen akk deg wakal n tmurt n Lezzayer. Ayɣer? Ayɣer? Init-iyi-d a ddin uqabac, init-iyi-d. Ayɣer nekk qqareɣ taɛrabt, wiyaḍ nniḍen ur qqaren ara tamaziɣt? Ayɣer? Ayɣer? Meḥsub tcawrem-iyi ma ad tt-nɣer neɣ xaṭi? Tḥetmem-tt-id fell-aneɣ. Ass-agi, ilaq ad iddukel wegdud deg Izzayriyen. Ilaq ad neddukel d tagmat. Mi tagmat, mačči nekkini d gma-k ay tesseqdaceḍ, keččini mačči d gma-k, gma-k deg Lyaman, nekkini gma dagi. Ayɣer? Nettqadar Lyaman, nettqadar wigad-inna, nettqadar akk les peuples du monde. Mais nous sommes un peuple libre, un peuple algérien, un peuple amazigh. Nous sommes fiers d'appartenir à ce grand peuple. Aggadet Rebbi. Abrid-agi d-tewwim akka, vous mettez en danger l'Algérie et les générations à venir. Cfut, cfut! Tessawdem-d ayen n diri. Aql-i gar-awen. Degmi d-tebdam awal, الأمة الجزائرية، الأمة العربية. D'accord, atan je soutiens la Palestine. Iwacu ay tawiḍ a mmi ar dinna? Nous soutenons les Palestiniens parce que les Palestiniens veulent la liberté. D Aɛraben i ifelqen Palestine. Lukan yedduklen akk medden, wamag aql-aɣ nḥell-itt, i nekkni nettwali belli akken i d-nḥerr Lezzayer s rrṣaṣ, i ilaq Palestine ad teṭṭef abrid-is, u ad tennaɣ. En tant que peuple amazigh, nous allons soutenir tous les peuples au monde i yebɣan tilelli-nsen, mačči ala yiwen. Ɣef wayagi, Mass aselway, le muǧahed Buḥeǧǧa i ttqadareɣ aṭas, ad ak-d-iniɣ ass-a, fket-d afus-nwen, ayen i teḍran deg la PN, deg la loi de finances iɛeddan. Ad yi-d-tinim manipulation, neɣ ad yi-d-tinim xaṭi, cwiṭ yella, cwiṭ yerna, mais yella wawal belli ur tettɛeddi wara. Yella wawal belli ur tettɛeddi wara. Ass-agi imdanen ffɣen-d s iberdan. I nekk ferḥeɣ mi d-ffɣen imdanen s iberdan. Teẓram ayɣer? Bac ad teẓrem belli a wen-yeqqar wegdud amaziɣ, lpitrul ma iṣubb-d ad yali, ageffur ma yewwet-d ad yekkaw, ma ulac aman yuggas ad d-alin. Tamaziɣt-nneɣ ma truḥ, ulac wa tt-id-yerren. Ɣef wayagi nekkni d arraw-is. Ay irgazen, a tilawin n tmurt n Lezzayer, ilaq ad s-nefk azal. Akken i yeqqar mmi taɛrabt, alifun baun, ara teɣrem kenwi tamaziɣt, ad teɣrem tifinaɣ, ad nesdukkel Lezzayer u ad tt-nesnerni. Tamaziɣt, l'amaziɣ, tamaziɣt, mačči d luɣat lǧenna. Tamaziɣt d lluɣa ara yerren Lezzayer d lǧenna. Timmuzɣa d idles ara yerren Lezzayer d lǧenna. Atah wawal a wen-d-iniɣ. Nekk, en tant que député du Front Lmustaqbel n Bgayet, atni wawalen i wen-d-nniɣ. Azekka ad teẓrem les marches di Bgayet, ad teẓrem les marches anda nniḍen, ad nmarci partout. Ilaq tamurt-agi ad tẓer ansi d-tekka, ad tẓer sani tetteddu. D wagi d awal ara wen-d-iniɣ. Fiḥel ma heggaɣ-d deg lekwaɣeḍ, fiḥel ma wteɣ-d dderbuka, fiḥel ma serseɣ-d lekwaɣeḍ zdat-i, fiḥel ma xedmeɣ-d akacni belli sutuniɣ wihin neɣ wihin. Mi ffɣeɣ deg tewwurt ad t-kksen. Nekk usiɣ-d, ldiɣ-d ul-iw, d ul Imaziɣen. Tamurt-agi d tamurt-nsen, ilaq ad tt-nesnerni, ilaq ad neddukel. Ɣef wayagi, akken s-yenna winna, neẓra tẓerrem ɣas ma tedreɣlem. Ma yeggri-d yiwen yecfan, ad d-yini ayen yellan, ad ken-id-yessefhem. Atah wawal-iw. Wagi d awal-iw, mačči d awal aneggaru, mazal lxir ar zdat. شكرا السيد خالد تازرارت.